Sekecil apapun makhluk ciptaan Allah, ya, seperti tanaman, binatang, itu pasti ada manfaatnya. Nah, nyamuk juga ada manfaatnya buat kita. Ustadz, nyamuk ada manfaatnya. Apa tuh? Bukannya nyamuk malah bikin kita kena demam berdarah atau malaria? Justru di situ rahasianya. Dengan adanya nyamuk, ada pabrik yang bikin obat anti nyamuk. Nah, pabrik ini mempekerjakan banyak orang. Juga ada toko-toko yang menjual obat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, anak emak. Entong, kenapa lu? Sabar, Po. Sabar dulu. Sabar ya. Sabar. Ya, Entong dulu. Gimana caranya, Mas Sabar? Ceritanya bagaimana nih? Aduh, ya Allah, anak saya, ya Allah. Bang Entong kenapa? Jadi gini, Fatimeh. Pas gue jalan sama Jamile, tahu-tahu dia udah ada di lubang, terperosok. Mak, kayaknya ada yang sengaja bikin jebakan ya, Mak Bantong. Hah? Siapa yang bikin jebakan? Aduh, ini kayaknya patah nih, Pak Sabar. Ayo harus gimana dong nih, Pak Sabar? Aduh. Yaudah, gini aja. Gue mau ke musola dulu ya. Mau ngomong ke Ustadz Somad, ngomong si Entong ada masalah, ya? Iya, cepetan ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Sabar, tumben-tumbenan nanti kemarin. Hah? Iya nih. Ada apa? Jangan ngomong gitu dong, ntar kesannya gue nggak pernah ke musola lagi. Bukan begitu, ente sensitif juga orangnya. Jadi Tat, gue mau ngabarin. Si Entong lagi kena musibah. Entong? Entong kena musibah? Iya. Astagfirullahaladzim. Jadi gini, si Entong jatuh. Hah? Kakinya keseliu. Jadi gue nolongin. Lu ada-ada aja tuh anaknya. Gini deh, gimana kalau kita semua nengokin si Entong? Karena Nabi Muhammad juga nganjurin kita untuk seneng nengokin orang yang sakit atau kena musibah. Nah, begitu hukumnya. Anak-anak yang mau ikut nengokin si Entong, ikut aja nggak apa-apa. Iya, Pak Ustadz. Siti juga seneng kok kalau ngejengok Entong. Ayo. Pak Ustadz. Lebek. Emangnya kalau nengok orang yang kena musibah itu hukumnya apa? Nah, gini, Siti. Shh, jangan ribut. Sebenarnya hukumnya sunah. Cuma sunah yang agak sedikit ya, dianjurkan lah, ya. Karena di samping menghibur orang yang lagi kena musibah, ya, itu juga hikmahnya baik dan pahalanya besar. Pak Ustadz kemana sih? Katanya mau jenguk Entong. Kok Ipe ditinggalin? Padahal kan Ipe cuma ke WC sebentar. Ah, lewat jalan pintas aja deh. Ih! Aduh! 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 Kenapa tuh? Oh, si Mehmet, si Mehmet. Ayo, ayo, ayo. Ya Allah, Bener sih lu. Segede gitu kan sama lihat. Makanya kalau jalan tuh lihat-lihat. Tahu, Di sekitar lu ada apa? Ayo, ayo, cepetan. Yaudah yuk. Kagak apa-apa ya? Masih sakit ya, Tong? Iya, Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fatimeh, Van. Makan tuh. Lender-lender loh. Tong, itu dia lukanya. Kok bengkaknya sampai kayak gitu ya? Wah, bahaya ini. Iya nih Pak Ustadz, kesian anak ayah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakek. Kenapa lo, Tong? Kakinya sakit, Kek. Kek. Bengkak kakinya. Sabar ya, Tong. Biar bagaimana, Entong pasti engkong tolongin. Karena Entong dulu pernah nolongin engkong. Bismillahirrahmanirrahim. Buka deh. Buka perbannya. Masya Allah. Hilang, Mak. Kok hilang birunya? Hilang mukanya. Kok udah nggak bengkak lagi? Coba lagi, coba jingkrak-jingkrak. Kok bisa sembuh? Iya. Nah, kalau orang gila lu jingkrak-jingkrak. Kagak sakit lagi, Tong? Iya, Mak. Aduh, Alhamdulillah. Makasih banyak ya, Kong. Makasih ya. Makasih ya, Kak. Ini semua karena Allah. Engkong hanya bersyariat. Kalau begitu, engkong pamit ya. Oh, iya, Kang. Assalamualaikum. Tong, ngomong-ngomong, ini lu luka kayak begini nih nginjak lubang jebakan, ya? Iya, kayaknya begitu. Tadi kata kakek-kakek yang nolongin Tong juga kayak begitu, Pak Ustadz. Gue tahu nih siapa yang bikin jebakannya nih. No, pasti no. Tat, lu jangan sembarangan ngomong. Lu lihat, jangan suudzon gitu lah sama orang. Tahu, Pak. Kita belajar dari pengalaman aja. Yang udah-udah sih dia pastinya tuh. Dia kan paling sentimen sama Sintong. Bener tuh kata Pak Sabar. Kalau nuduh mesti ada bukti. Suudzon gitu Pak Ustadz. Lu kalau nggak ngaku lo ya, tahu sendiri lo, ntar hidung lo panjang tuh. Dibilangin bukan salah mepet. Oh, kan? Gua bilang juga apa? Tuh. Terus aja lo bohong tuh. Bohong. Udah biarin aja dia nggak mau ngaku. Tapi mulai sekarang kita panggil dia Matthew. Dengerin nih baik-baik nih ya. Sekecil apapun makhluk ciptaan Allah, ya, seperti tanaman, binatang, itu pasti ada manfaatnya. Nah, nyamuk juga ada manfaatnya buat kita. Ustadz, nyamuk ada manfaatnya. Apa tuh? Bukannya nyamuk malah bikin kita kena demam berdarah atau malaria? Justru di situ rahasianya. Dengan adanya nyamuk, ada pabrik yang bikin obat anti nyamuk. Nah, pabrik ini mempekerjakan banyak orang. Juga ada toko-toko yang menjual obat anti nyamuk. Jadi dengan adanya nyamuk, ini banyak sekali manfaatnya. Nah, itu dia gara-gara nyamuk tuh. Oh, kalau aye mah, yang penting obat buat nahan lapar. Urusan lo deh kalau obat lapar mah, lo kan nggak jauh-jauh dari perut. Pak Ustadz, kalau Siti asalkan deket Entong, lapar Siti pasti hilang. Gitu. Ya udah ya. Jadi Superman. Berapa harganya? 10.000. Tahu bang. Aya naon? Perkasa nih bang ya? Apaan ini? Nggak bisa. Apa lah? Hah? Berani lo sama gue lah? Berani lo? Ya udah deh, ambil aja, Met. Ini wangi ya. Emang sedikit wangi banget ini. Tawon gela. Kenapa? Tawon. Iya. Digigit tawon? Nyerobot wae sih. Pokoknya gue kudu nyari cara biar Fatime jantung hati gue demen sama gue. Jantung hati lu udah ketahuan no. Badak laut si Lela nyamuk kebon. Ya, Polela tuh bukan jantung hati, tapi ucus buntu. Jantung hati. Aduh. Lu ngaca dulu kalau demen Fatima. Bandar lu tiba kecomberan doang sama sepatu tompelnya dua. Biar kata gue punya comberan doang. Lu mandinya di mana kalau bukan di comberan gua? Emang boleh gua anak encu? Ya, encu. Terlalu. Minyak wangi. Ngabisin minyak wangi. Waduh. Ada pasien boneka santet dua. Kang minyak wangi mau ngabisin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Ada apa? Onta ana ada di sini. Ya. Hah? Ini bukan minyak onta. Omongannya kadang selalu tepat. Cocok. Abang kan minyak wangi? Ha, betul. Ane tukang minyak wangi nomor wahid. Oh, berarti bisa melet perawan janda bisa dong nih. Jangankan perawan janda, melet setan yang model ente langsung ikut. Sungguh terlalu. Cocok. Terlalu cocok, gue jodin lu. Sebentar, kalau urusan perempuan ada tempatnya di sini. Oh, wah, bukan yang ini. Buruan ambil, buruan. Ini kelas cewek. Sabar. Ada. Nyangkut. Ya ilah. Amin. Udah kayak anak TK. Ini ente coba. Gua cobain ya. Ente boleh coba. Jangan beli kucing dalam karung. Pokoknya perempuan-perempuan kalau nyobain nyium baunya aja langsung kebelet. Iya. Ketek lu kena muka gua. Lagian muka ditaruh situ. Masa gua ke setu? Pokoknya ente mesti yakin. Yakin ya? Ente nyoba apa lapar? Ntar mabuk, mabuk. Ya, ini bukan mabok. Gue pengen buktiin ntar kalau gue ngomong depan dia, ini cewek langsung terpikat. Iya, coba. Hah, wangi. Lah iya, coba. Hah, kasturi. Kalau yang ini? Waduh, bau menyan. Kamu gue kuncen. Ayo coba ya. Waduh. Nah, tuh ente lihat. Lu mau cakep. Cari yang ada belangkungan dikit. Cakep di dunia ini. Taunya masih ada. Waduh, Neng. Neng lagi sendirian, Neng? Kelihatannya sama siapa, Bang? Iya, ya. Mau nggak ayo temenin, Neng? Boleh. Waduh, dia mau ditemenin. Hebat banget nih minyak wangi khasiatnya. Namanya siapa, Neng? Nama ayah Halimah, Bang. Halime? Iya. Masya Allah, Halime. Tangannya mulus banget, kayak kertas kuarto. Bang bisa aja. Iya. Nama abang siapa ya? Nama ayah Salim Tarima Kasim Sim, Simpak Daun Rambutan. Aduh, panjang bener ya, Bang. Nah, iya, sesuai sama jenggotnya. Neng, kira-kira mau nggak sama abang? Emang kenapa, Bang? Neng kudu mau, soalnya abang ini dirut. Tahu dirut nggak? Tahu, dirut tuh yang ngurut-ngurut itu gimana ya? Ya, itu mah urut. Ini dirut, direktur utama. Neng lagi nungguin siapa di mari? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Nah, Bang Salim, Mile. Ngapain di sini? Gangguin aja orang lagi seneng. Mile kenal sama dia? Ya kenal dong, Bang Salim kan marbotnya musola. Hah? Marbot? Katanya dirut. Iya, maksud saya musola juga kudu ada dirutnya. Kalau kagak ada dirutnya tuh musola kagak bakal maju. Bang Salim tuh yang biasa nyapu-nyapu, ngepel, tuh musola sampai bersih tuh karena Bang Salim. Ya, ilah Jamile pakai dijelasin lagi. Kok lu bisa kenal dia sih? Gimana nggak kenal, dia kan sepupu aye. Waduh, jadi sepupu? Iya. Nah kalau begitu kita bisa besanan, Jamile. Tolong bilangin Pak Sabar ya. Ayo mau jadi besannya. Ayo deh, Halimah pulang aja. Assalamualaikum. Ah, ilah. Ya, dadah. Waduh. Dia mau juga sama Aye. Nggak nyesel bener kalau mau sama Aye. Orang ganteng kayak begini. Aduh. Sukses juga nih minyak wangi. Ah, kalau gitu gue bayarin. Berhasil, berhasil. Gue angkat juga di pohon.